21 mohorani pur je norok nungmani oro chini sar sikeni bini je oro samungo bo kepelai ka final result ngi paikya je bongni mohorani pur 21 chela gango ngai norok belegen khatung ba kena baksa tong jabe kena aga belegen khatung ja khaise commentary di jot tono boba gara kijoi phade chingjaton comment khaleane norok oro list bu nungma khana je bus kango belekino putar ka bang itlang kham basi tayo jagawo taksi ni sar debini nalayan seng bo onek kabang main telangnai seng sabisik kabang itlang man seng nalo hada sabis saput bang bo paran porok bisik saput bang seng tawo yo jagarin bo nugi tongo video slam tongo ang tawa ne je phayom nor phungna nang sajik tongo nor subscribe sim khairdi subscribe khai like ready gasno os phake nor no pura update tung sar tung sogi jene nong phuno or nai ne je nor no khana bas kang no sije panomono ngai sije norok ekdom mono important khai por nani musun tong ngai norok thangai bini pejo je chini sikesar jomtia ni oro thangai search khaji facebook o chandra kumar jamatia atini search khaye norok naimana bin facebook o je bini mo orni botam post khai tamrok belakene botong thokjak sing bin facebook video ro onuk mangkha naina ji ko bo belakene bo bagarana hambai ka belain tong thokjaka belain khatung jaka tamni himalay naidin asuk chini borni bagi fight khai himani chini borok ask bona hamjagai support khayo nei bo sak saisungno bukhano ekdom khatung jak sukata bin video nai nyor kisa